Hey, vondoag es bloos een Sindach von goode Niees. Een Sindach, wua wie wada remind sent, daut onse Kjäden sent wajch. Gott haft ons frie jemoakt, wie lowen am, wie priesen am. Un daut es een goodet Dinkj, daut wie kjennen daut doonen, aula toop. Un ekj well soo aunfangen sajen, oba ekj haud goode Niees fa junt. Oba ekj hab nich goode Niees fa junt, veleicht nich soo aus Jesus fa junt goode Niees haft. Krakjt daut hee sajcht daut: Jie sent frie, jie sent miene Kjinja. Even wan dise Welt een Dach woat vedoawen soo aus Schnee, oba ekj woa dan noch emma jun Gott sennen, ekj woa bie junt sennen. Mie jankat een kjlien bät to räden von kjliene Gruppen, small groups, ooda life groups, saj wie noch maunchmol, de Gruppen waut toop läwen. Un ekj well bloos jlikj to sajen, wäa es aula en eene small group? Even bie junt, bie de Jugend, wan jie en eene small group sent, eene kjliene Grupp. Wäa es aula en eene kjliene Grupp? Dan häft june Henj mol opp. Jo, doa sent noch bät Henj waut oppgonen. Fa dee waut nich de Haunt opphäwen, jie sent veleicht nich Poat von de kjliene Grupp nu krakjt. Un doa well ekj een bät von räden, daut wie daut wada opmoaken. Daut es nich een nieet Dinkj. De small groups, dee bliewen en dree, waut aul toop sent. Oba wie moaken daut bloos wada op, daut jie kjennen opp sennen. Un dan well wie mea Gruppen formen, mea toopstalen, daut mea Lied kjennen en eene kjliene Grupp sennen. Un soo waut wie doonen es, doa sent aul een Deel Gruppen waut doaraun, veschiedne Gruppen waut doa toop komen, veleicht derch veschiedne Themas derchgonen. Oba wie haben een Deel Gruppen waut uk schaufen, wua Couples toop komen, Lied komen toop, met äare Kjinja toop, dee komen toop en äa Heim, ooda wua emma see sikj wellen trafen, beräden sikj, wua see sikj wellen trafen, eemol de Wäakj komen see jeweenlich toop. Un doa haben see bloos eene goode Tiet toop, un dee läwen toop, un dee haben scheen toop, un dee haben veschiedne Dinja waut see toop doonen. Un ekj well opp junt Moot toospräakjen, wan jie nich en eene kjliene Grupp sent, daut jie vondoag opp sennen, schrieft june Nomen opp, un wie von de Office woaren daut oppleiden, daut wie junt trajchtstalen, wäa aula toop pausst, un june Elren, un de Kjinja, un aul dee Dinja. Wie woaren daut fa junt doonen. Un dan well wie seenen, aus wie kjennen mea Gruppen toopstalen. Soo, wan jie vondoag opp sennen, daut meent nich, daut jie bloos woaren hastich wua eene Grupp woaren aunjeschmäten, wua jie veleicht noch nich nä weeten, aus jie doa wellen bie sennen. Oba schrieft june Nomen opp, daut wie kjennen seenen, wäm wudd daut aul interessieren. Wäa wudd jlikj Poat sennen von eene Grupp, eemol en de Wäakj toop komen met waut Gruppfrind, veleicht vea Couples, fief Couples, some Gruppen sent een bät jrata. Oba waut emma de size es, daut jie bloos woaren toop komen, toop läwen doonen. Bloos eene goode Tiet toop haben. Ekj jleew, daut some von junt haben veleicht een bät dän Endruck, daut jie sellen toop komen un aule de poa Kapitels derchläsen. Ekj woa selfst motten läsen, aul dee Dinja. Un daut es nich ons Ziel fa dise Life Groups. Ons Ziel es, daut jie woaren bloos toop komen un met Frind toop sennen un jie bloos en de Wäakj beräden, wua trafen wie ons disen Dach? Wua trafen wie ons Friedach? Well, komt no ons Hus, ooda wie woaren ons doa trafen, ooda wua emma daut es, un jie komen toop, doa es Unkas, doa es Jemeenschoft. Wie en onse Grupp, wie kjikjen jieda Mol dän Deepa-Video. Un de Deepa-Video, dee haundelt sikj aun dän väajen Sindach von de Bootschoft. Un dan horchen wie dän hastich äwa un dan go wie een bät rom un sajen: Waut hast du jelieet von dän Sindach? Un waut hieescht du von de Bootschoft? Waut kjrichst du doa rut? Vetalen een bät, bäden toop. Un wie haben eene goode Tiet. Wie spälen Koaten. Un wie knacken Sot un aul dee Dinja, waut dee to doonen. Daut es waut eene kjliene Grupp es. Un wie wellen haben, jie sellen bloos Poat sennen von eene kjliene Grupp, wan daut wie ons aula bäta kjennen kjanen lieren, weeten, wäm wie met Poat toop Kjoakj doonen. Un soo, ekj well junt Moot toospräakjen, sennen vondoag opp, wan junt daut interessieet, jie wudden jlikj Poat en eene Grupp to sennen. Ekj well opp ons kloa moaken, dee Gruppen waut aul dreien, ooda dee waut aul schaufen, aul fa Joaren sent toopjekomen, daut dee woa wie krakjt soo daut see loten, jie gonen bloos wieda, wie spräakjen Säajen doa opp, wie woaren bloos mea mol met junt en Kontakt sennen, bloos junt Moot toospräakjen, daut jie bloos wieda gonen. Un dee woa wie nich ut nämen, daut saul bloos krakjt soo wieda dreien. Oba wie wellen bloos noch mea nie aunfangen. Wua jie kjennen bloos toop komen, daut sent june Frind. Ekj well daut doa wan ekj saj daut bloos, daut jie, wan jie läwen toop doonen, ekj kjikj no onse Grupp, veschiedne Dinja passieren maunchmol en de Grupp, wua wäa krank es, un hastich kjemt wäa un brinjt Nudels opp, ooda kjemmat sikj om de Kjinja, ooda waut emma daut aula es. Een Stekj trigj sach ekj een von onse small group, en äare Grupp, een von äa, wia äare Mame jestorwen. Un ekj un Christy wieren opp daut Bejrafnis. Un wie stunden een bät aun de Hinjakaunt. Un doa wia de gaunze Grupp, un dee kjemmaden sikj om dise Famielje. Un dee äare Kjinja. Un dee wieren von dän Dach, waut de Mame wajch wia, wia dise small group, dise aule gaunze Grupp wia rom dit Koppel un kjemmaden sikj de gaunze Tiet äwa an. De gaunze Tiet, dee kjemmaden sikj om an, om Schlopen, Äten un secha moaken, daut dee okay wia. Un opp daut Bejrafnis, dan stunt ekj aun de Hinjakaunt un ekj kjikj, soo aus de kjliene Grupp sikj om äare Frind kjemmaden. Un mie jeef daut Heenahut to denkjen, daut doa es eene kjliene Grupp, daut es Famielje, dee kjemmaden sikj om dän Näakjsten. Daut es nich, daut ekj daut bruck doonen, ooda een von onse aundre Pastors. Dise Grupp, dee kjemmat sikj doarom. Un daut es waut wie wellen haben, waut jie sellen sennen. Jie sellen Poat sennen von eene Grupp, wua jie kjennen bloos Frind sennen, junt daut scheen toop jeit, un de Activities, waut jie doonen, un rutfoaren, waut emma jie wellen, daut kjenn jie junt beräden. Wie woaren daut een bät äwaseenen, bloos secha moaken, daut daut jesunt blift, un eent woa wie daut bloos seenen, daut daut mea passieet. Soo seid junt vondoag opp, wan jie nich en eene kjliene Grupp sent. Nu, wie seenen, wäm interessieet daut aula, dan woa wie daut aunfangen trajcht to stalen. Nu gaunz aun de aundre Sied. Wie haben eene Jeläajenheit, daut jie deenen kjennen, wan jie aul en eene Grupp sent, ooda wan jie nich sent, waut emma. Oba de Jugend, dee kjemt hia toop, jieda Meddwäakj zeowes. Dee woat nu dise Wäakj, näakjste Wäakj wada aunfangen. Un soo de Jugend kjemt hia toop, see haben hia eene Bootschoft, haben hia Worship, see haben hia Jebäd. Un dan doonen de Jugendleida hastich waut kjliene Gruppen moaken. Un de Jugend weet, en woone Grupp see sent. Un soo dan sent doa kjliene Gruppen, Junges, Mejales. Un doa fält ons mea Leida. Doa fält ons, wan jie wudden oppsennen fa daut un sajen, ekj wudd eemol de Moonat, ooda tweemol de Moonat, ooda jieda Meddwäakj, ooda waut emma junt pausst, daut jie wudden hia hankomen un met Jugend toop sennen un met an räden. Wie wellen aula de Welt beeinflussen, wie wellen aula een Enfluss haben met de näakjste Generation, nich? Wie wellen de näakjste Generation een Enfluss sennen un de Jugend well uk een Enfluss sennen. Oba see wudden jlikj opp de Jugendstund met wäm toop to vetalen. Un doa es daut krakjt soo, jie kjennen hia hankomen dän Jugendowent, no de Bootschoft horchen un een bät froagen, waut hab jie von de Bootschoft jehieet, un doo jie aul Korn plaunten, ooda doo jie, woo jie kjemt wieda un waut schaufst un waut deist. Un de Jugend woat oppmoaken, see woat Frind woaren met junt un see well bloos met wäm vetalen. Daut sajcht, daut de Oole, dee sell de Jinjre lieren. Un soo hia es eene goldne Jeläajenheit fa junt, wan jie wudden jlikjen bloos rut to stappen un aun Meddwäakj hia hankomen un bloos een Enfluss sennen, een positiven Enfluss sennen to de Jugend. See woaren veloaren un soo jie kjennen junt aun daut uk oppsennen. Veleicht sent jie en eene Grupp, waut aul 3, 4 Joa aul toop jerant haben un jie kjanen junt, jie weeten, wäa jie sent, junt jeit daut scheen un jie sent mootich, oba veleicht well eemol eena von junt doa, de Grupp woat doa bliewen, jie kjennen Poat von june Grupp bliewen, bloos noch aun Meddwäakj noch hia hankomen un Poat sennen met de Jugend toop. Wie haben eene groote Jugendstund hia jieda Dach, ekj meen jieda Meddwäakj. Un soo daut es eene Jeläajenheit, daut jie doa kjennen serven. Soo goot, seid junt opp, wan jie wudden jlikjen een Enfluss sennen to de Jugend met an vetalen. Un jie brucken nich een groot utjelieeda Liera sennen. Some von junt sajen, well, ekj sie een Businessman, ekj sie een Kornplaunta un ekj hab waut emma. Daut es aul okay. De Jugend interessieet daut uk. Jie sent krakjt reed, jie haben krakjt daut, waut daut brukt, toom bloos komen met an räden. Bloos, daut sent doa veleicht 15 Minuten, 10, 15 Minuten, bloos met an to vetalen. Un soo, wan jie interessieet sent fa daut, seid junt opp, toom de Jugend komen deenen. Un wan jie wudden jlikjen Poat to sennen von eene small group, eene kjliene Grupp, toom bloos toop läwen doonen un Frind haben un bloos bäta Jemeenschoft haben met Menschen hia en de Kjoakj, dan woa wie daut doonen. Mea Menschen haben jesajcht, wie komen to Kjoakj, oba wie kjanen nich soo väl hia. Un daut sent twee Services. Ekj weet nich mol, wäa aula to Kjoakj kjemt. Ekj wudd jlikjen Frind to haben. Dit es june Jeläajenheit. Seid junt opp un wie woaren junt halpen, toom junt en eene Grupp nenn doonen. Alright, daut näakjste woa wie kjikjen no de latste Bootschoft aun dise Serie, waut wie haben jedonen, Kjreent am. Dit es eene Aunbädungsseries. De latste twee Sindach haben wie doavon jehieet, von aunbäden. Waut meent aunbäden? Un daut es, woo wie daut nanen, Kjreent am. Oba daut es eene Worship Series, wudd wie kjennen sajen. Un soo, de Uasoak, wuarom wie daut deeden, daut wie dise Rieej von Bootschoften hauden, es, daut wie wullen bloos Gott bäta kjanen lieren un bäta seenen, waut es Aunbädunk, waut es miene Veauntwuatunk en daut, un woo kaun ekj eene bätre Jemeenschoft haben met Gott, woo kaun ekj dichta bie am komen, un woo kaun ekj bäta lieren am auntobäden. Daut es, wuarom wie dit Worship Series deeden. Un ekj weet, aus de Kjoakj mol aunfangt, Aunbädunk wia ons sea wichtich, Worship wia ons sea wichtich, un soo aus wie daut doonen, wia ons wichtich, un well bloos mea von daut lieren. Mea mol, wan wie hieren von Worship, ekj jleew, wie haben een bät daut oajch vestonen. Wie denkjen veleicht aun een sea formalet Städ, wua see toop komen, ooda veleicht relijees, ooda veleicht Leeda sinjen, ooda soone Sort Dinja. Un daut es uk Poat von daut. Daut es Poat von daut, oba Aunbädunk ooda Worship, daut es, wua wie bloos onse Leew bewiesen, wua wie bloos daut utdrekjen, wäm wie leef haben, ooda waut ons daut Wichtichste es en ons Läwen. Un ekj jleew, daut wie haben aula Dichta, I mean, ekj saul daut dit sajen, ekj jleew, wie haben aula Dinja, waut ons sea wichtich sent. Dit es mie sea wichtich. Dit jleich ekj en mien Läwen to doonen. Wie haben daut opp onsen Kalenda bowen un daut brukt von onse Tiet, daut brukt von ons Jelt. Un daut es ons wichtich, wan dit es, waut mie wichtich es. Dit es waut ekj well doonen. Un veleicht es et Sports, veleicht es et Jäajren, waut emma daut es. Un daut es uk nich, daut Gott doamet een Trubbel haft, wan wie Dinja haben, waut ons scheen jeit hia opp dise Ieed, soo sent daut Dinja. Oba waut am wichtich es, es daut woat kjeen Dinkj hecha sennen aus waut hee es. Hee well haben de Aunbädunk, de Worship, dee saul no am gonen. Hee es de Numma eent. Aunbädunk es bloos fa Gott. Un daut es, wua wie vondoag noch wada een kjlien bät wellen von kjikjen, bät mea von daut lieren. De Uasoak, wuarom am daut soo wichtich es, hee sajcht daut even en de Jeboten. Daut ieeschte Jebot es, du saust kjeen Gott äwa haben, äwa mie. Ekj well de Hechsta sennen. Ekj well Numma eent sennen. Daut es waut Gott sajcht. Kjeena saul hecha sennen aus hee es. Un soo daut es, wua wie vondoag een bät wellen von räden. Un daut daut ieeschte Jebot, daut daut nich waut hecha sennen es, waut Gott es. Aunbädunk bewiest, waut ons daut mieeschte wieet es. Aunbädunk bewiest, waut ons daut mieeschte wieet es. Un soo, ekj well vondoag een bät kjikjen, wua fangt Aunbädunk aun? Wua fangt Worship aun? Wua fangt daut mol aun? Wäa haft daut, wäa kjeem met daut opp? Wäa kjeem opp met Aunbädunk? Un soo dan go wie trigj von wua Gott de Welt muak un gaunz toom Aunfank. Un dan woa wie doa een bät no kjikjen. Un soo, wie weeten, daut fangt em Himmel aun. Un ekj well vondoag räden von Luzifer, daut wia een von de Enjel un daut wia een Worship Leader. Oba hia es et soo, wan wie hastich kjikjen no de dree Enjel, waut eenmol en de Bibel, waut wie von hieren. De ieeschte Enjel, daut es Michael. Daut es de Jebädenjel. Michael es dee, waut, wan wie bäden, ekj denkj emma soo, hee es dee, waut de Enjel rutschekjt un hee organisiert daut aula, hee es de Jebädenjel. Wie weeten daut, wan aus Daniel bäd, hee wia en siene 21 Doag von Bäden un Fausten. Un dan sajcht Michael, dän Dach aus du aunfangst to bäden, kjeem ekj aul rauf met de Auntwuat, oba hinjawäajes must ekj ieescht noch mol lang feiten, daut ekj derchkjeem. Un ekj kjeem jlikj fuaz derch, oba nu sie ekj hia met de Auntwuat. Hee es dee, waut onse Jebäda hieet. Un ekj weet nich, aus die daut Angst moakt ooda nich, oba ekj kjrie meist Heenahut. Wan ekj bäd, ekj meen, dan passieren Dinja. Enjel, dee foaren no aule Kaunten Sieden, because hee es dee, waut daut organisiert. Michael es de Jebädenjel. Un dan haben wie de näakjste Enjel, daut es Gabriel. Un hee es dee, waut daut Wuat brinjt. Hee brinjt de Message. Ooda hee es de Enjel von daut Wuat. Un jie weeten daut, aus Maria sull äa Baby haben, dan kjeem Gabriel, un hee kjeem met daut Wuat un hee säd: "Maria, du woascht schwanga woaren, daut Baby woat, du woascht een Baby haben, woat nich von die sennen, woat von dän Heiljen Jeist." Jie weeten de Jeschicht. Okay, soo daut es hee, hee kjeem eemol met daut Wuat, met de Message. Un dan wia de näakjste hia. Un daut es Luzifer, hee wia de Aunbädungsleida. Hee wia de Aunbädungsleida em Himmel. Soo Gott, dän wia daut wichtich, dit es een side note, oba Gott, dän wia daut wichtich, daut doa wudd Jebäd sennen, daut doa wudd daut Wuat sennen, doa wudd Aunbädunk sennen. Wie haben daut en jieda Service hia uk. Wan wie seenen daut, en Gott sien Wuat, am es daut wichtich. Een aundret Dinkj es, waut ekj hia well hastich sajen, wan du en een Area best en dien Läwen, un du sajchst, dien christeljet Läwen es een bät drieech, es nich krakjt waut ekj wudd jleichen, waut daut wudd sennen, dan doo 5 Minuten spenden en Jebäd, 5 Minuten en daut Wuat un en Aunbädunk en dien Läwen woat omdreien. Dien Läwen woat omdreien, wan du dee Dinja woascht doonen. Soo, nu woa wie een kjlien bät kjikjen no Luzifer, woa een kjlien bät Tiet spenden, hee wia de Worship Leader. Un soo, waut passieet met am? Soo, waut passieet met onsen Worship Leader? Nich ons Worship Leader, oba de Worship Leader em Himmel. Un soo, daut jeit es dit, un doa sent opp twee Städen, wua wie no twee Schreftstäden kjikjen. Un dit es en Jesaja, un daut sajcht: "Woo best du von soo huach jefollen?" Soo, wie weeten, daut rät von dän Diewel. Du wieescht soo dach aus een Morjenstiern. Soo, hee wia een dacha Morjenstiern. Woo haft die wäa aun de Grunt jebrocht, wan du de Velkja dolschluachst? Un du sajchst uk gaunz kloa, soo hee rät to sikj selfst, de Diewel rät to sikj selfst, un hee sajcht, soo, dit es de Uasoak, wuarom hee woat ut dän Himmel rutjeschmäten. Hee sajcht: "Ekj woa mie huach", ekj haud daut jeel jemoakt, bloos kaun jie een bät seenen, woo hee emma von rät, woo ekj woa hecha sennen aus Gott. Hee sajcht: "Ekj woa mie huach oppbuen, daut ekj hecha aus Gott siene Stierns mienen Troon oppstal. Ekj woa mie met Jetta toop setten opp äaren Boajch, wiet em Nuaden. Ekj woa bat bowen en de Wolkjen gonen un soo sennen aus de Hechsta." Soo, wie kjennen hia seenen, hee rät eejentlich von, daut ekj woa hecha sennen, ekj woa bowen de Wolkjen sennen. Aus wäa? Un hee nant Gott de Hechsta. De Hechsta doa. Es Gott de Hechsta doa. Soo, wie kjennen doa seenen, daut hee well hia seenen, de Hechsta to sennen. En dise Schreftstäd, wan jie daut woaren en june Bibel läsen, dan sajcht daut, daut es jeschräwen no dän Kjennich von Babylon. Oba daut es nich jeschräwen no dän Kjennich von Babylon, oba dän Jeist doahinja. Jesus, dee deed daut selfst. En de Bibel woat daut mau eemol seenen, hee rät to eene Persoon, oba hee rät to dän Jeist, waut doa hinja es. Hee säd eemol to Petrus, ekj stal mie soo haft no Petrus, hee kjikjt no am jewast un sajcht, Petrus, hee säd bloos: "Go hinja mie, Diewel." Un oba hee räd to Petrus, oba to dän Jeist doa hinja, waut Petrus deed. Un daut es een bät soo aus et hia es, dit soo es. Un dan hia en Jesaja es noch eene Schreftstäd mea von dän Diewel. Et sajcht: "Dien Stroms es aula doot jegonen." Dit es, nu haben wie een Poat von daut, wua Gott am rutschmitt. Soo, dien Stroms es aula doot jegonen. Un diene Leeda von dien Hoapen ha een Enj, von sien Hoapenspäl. Soo, de Froag es, haud hee eene Hoap? Haud hee eene Hoap met sikj? No, de Diewel, dee wia de Worship Leader, un hee wia jebut soo aus een Instrument. Hee haud Seiden, ekj weet nich, woo daut haft jeloten, oba hee wia soo aus een Instrument. Soo, hia rät et von siene Hoapen, von de Seiden. Un woaren een kjlien bät wieda gonen. Du wieescht soo strom aus irjentwäa. Un soo kluak un bloos soo schwak. Du wieescht em Goaden Eden, soo hee rät hia von dän Diewel, von Gott soo strom jekjleet. Nich bloos haud hee Seiden, oba hee wia uk sea strom jekjleet. Met waut? Met aul dise schmocke Steena. Un doa sent Sader, Topas, Diamanten, Turkis, Onyx noch, Jaspis, Jasper un Sapphire, aul dee Wieed, waut ekj meist nich sajen kaun, un diere Steena en Golt jesat un schmock jewoakjt. Aun dän Dach, aus du mol kjeemst. Dit Wuat hia jewoakjt, daut meent jebut. Ekj kjikj en eene aundre Äwasatunk, en Spaunisch, uk en Enjlisch, doa sajcht et nich bloos jebut, oba doa sajcht et, met waut hee jebut es. Un soo de Diewel wia noch jebut, un opp Enjlisch sajcht et, uk opp Spaunisch sajcht et, met timbrels and pipes. Met dise Dinja, waut doa klaupren doonen, un uk met pipes, aus veleicht eene Flut, ooda waut emma daut wia. Soo wia hee jebut, soo schmock jemoakt. Nich bloos wia hee een Instrument, oba hee wia uk schmock jekjleet met aul dise schmocke diere Steena. Un oba dit es, wua hee rutjeschmäten wort. Nu woa wie hastich eemol een kjlien bät kjikjen no dree Sorten von Instrumenten. Ekj sie nich een sea begoft aun dit. Ekj jinkj en de Office met een von dee Mejales räden, waut de mea von Musikj kjant. Oba ekj wist daut aul, daut daut jeft dree Sorten von Musikj. Daut jeft Seiden, wie nanen daut Strings, ooda Seideninstrumenten. Un dan jeft daut Percussion, daut wudd wie opp Dietsch sajen, daut Schlaginstrument, sent de Dinja, waut doa klaupen doonen, Drums un aul de Dinja, waut doa Jeluat soo moaken. Un dan es noch Wint, Wind Instruments. Wan jie woaren no een Orchestra kjikjen, een grootet Orchestra, waut aul äare Musikj haft, dee sent emma oppjedeelt met dree veschiedne Areas. Eene Area von Seiden, eene Area von Schlaginstrument, eene von Wint. Dit von soo daut oppjemoakt es de Musikj. Daut wia dan aul soo, daut es nu noch emma. Wie läsen doa, daut hee haud Seiden soo aus Hoapen, un een aundra Varsch sajcht et met timbrels and pipes, soo hee haud aul dise dree. Hee wia dee aule dree. Lucifer, dee haud dee aule dree. Un opp eene aundre Städ sajcht et, daut Gott, dee haud am anointed, soo hee haud am aunjesaulft met daut Musikj. Musikj vondoag dän Dach haft sea väl Krauft. Haft vondoag dän Dach noch sea väl Krauft, wan Gott haud daut soo jeplont. Daut moved ons Menschen un daut shaped maunchmol de gaunze Kultua. De gaunze Kultua, doa noch waut von Musikj dee horcht, daut es de Menschen woa. Eene Grupp von Menschen, ooda Frind, ooda junge Menschen, waut emma von Musikj dee horchen, daut es dee jeshaped woaren, daut es dee sikj oppstalen, daut es wäa see woaren. Wan doa es sea väl Krauft en Musikj. Un de goode Sied, aun Worship Tiet, wan wie hia en de Samaris toop sent, ekj kaun dän Heiljen Jeist feelen, jie kjennen am feelen, daut moved ons. Aun de goode Sied es daut, oba daut es uk aun de schlajchte Sied. Daut weltliche Musikj, daut deit krakjt soo. Menschen, dee moved daut. Dusende Menschen komen maunchmol toop to Concerts un daut moved de Menschen, even wan daut uk weltliche Musikj es. Aun de aundre Sied, wie seenen uk de Gowen, waut Gott ons jejäft haft, un komen uk väle Menschen toop, wan dise Instrumenten woaren jebrukt, toom Gott lowen un toom am priesen un toom am huach häwen. Un ekj saj dit doawäajen, wiels daut es sea wichtich, waut fa Musikj wie horchen. Ekj well bloos aulem junt Moot toospräakjen, sie careful, waut fa Musikj wie horchen. Wan de Diewel, dee haft noch emma sienen Plon, daut hee well am hecha moaken, de attention wajchkjrieen von Gott, un daut aun irjent waut aundret naundoonen aus Gott, un hee kjricht de Ea doaderch, even wan et Musikj es. Un soo, ekj bruk junt nich sajen, waut jie sellen horchen, waut nich sellen horchen, oba ekj vetru bloos, daut jie woaren no dän Heiljen Jeist horchen, un hee woat junt kjennen sajen, waut jie sellen horchen. En 1920, I don't know, aus junt daut denkjt, ekj kjikj daut dise Wäakj noch wada een bät opp. En 1920, dan kjeem doa een Leet rut von Ozzy Osbourne. Un daut heet Suicide Solution. Daut Selfstmoord es de Auntwuat. Un dee sajen daut en daut Joa, en 1980, bloos en Nuadamerika, jinkj daut Selfstmord 400 Prozent nopp. Wan dusende Menschen kjeemen toop, junge Menschen kjeemen toop, dee horchten daut Musikj, un see jinjen daut Musikj hinjaraun. Soo daut es Krauft en Musikj. Soo, siet careful, wudd ekj sajen, no waut von Musikj jie horchen. Oba Gott, dee well noch emma haben, daut dise dree Dinja sellen passieren. Daut saul daut Wuat sennen, daut saul Jebäd sennen, un daut saul Aunbädunk sennen. Nu haft hee am rutjeschmäten, Gott schmitt am ut däm Himmel rut. Hia es daut soo, sajcht daut doa. Die leet et soo schmock un wort uk stolt, un diene Weisheit, dee du haudst, vedreidst du, daut de Diewel von dän ieeschten Dach aun, oba de Weisheit un de Dinja, waut doa goot sent, daut vesieekjt hee to vedreien. Soo hee es een bät een Vedreier, hee deed daut dan, deed daut noch, om dien Stroms to hoolen. Soo hee vesieekjt Dinja omtodreien, daut hee woat de Ea kjrieen. Un dan sajcht Gott: "Ekj kjlinj die dol, bat em Blott, un leet die een Spektakel woaren. Ekj schmeet die ut däm Himmel rut." Wie sent derch met dit. Un wan ekj aun dit denkj, dan denkj ekj soo, daut Gott, dee haud nich väl Toleranz aun daut. Hee wull daut Hechste sennen, hee wull Numma eent sennen, hee wia, waut de Pries un de Ea sull kjrieen. Un wan hee stolt wort un muak sikj selfst huachmootich met daut Instrument, wäa hee wia, schmeet de Diewel am rut. Soo, nu haft hee am rutjeschmäten, nu es de Froag, daut es nu eene ladje Städ. Hee haud mol äwa jedocht, soo, wäa es dan de niea Worship-Leida em Himmel? Wie haben daut jeseenen, daut hee wia de Worship-Leida. Soo, wäa es dan de näakjsta Worship-Leida? Un ekj jleew, jie weeten daut. Wie sent de Worship-Leida. Wie sent dee, waut Gott aunbäden. Hee haft ons jemoakt, om daut to doonen. Un wie haben de Gowen doatoo jekjräajen. Un Gott, dee haft ons soo jemoakt, daut wie de Dinja kjennen krakjt soo daut soo doonen, daut wie kjennen ver am komen. Wie haben aules, waut daut brukt. Du sajchst, wie haben aules, waut daut brukt. Wua sent de Saiten? Ekj meen, wie haben Gitarren, oba hee haft ons Kjarpa even soo jemoakt. Twee Joa trigj, dan wia ekj sea heesch, dan fua ekj nom Dokta. Un dan deeden see mie hia met eene Kamera nenn, dan kjikjten see no miene vocal cords. Un jie haben aule twee Saiten hia, es daut soo em Hauls. Un wan du doa Loft verbie deist, dan räsen dee, bät aus eene Bassgitarre ooda de Saiten. Un soo, dee weesen mie daut lota aun eene Kamera, sea, sea slow motion. Un dan, wan ekj vetal, dan jinjen de Saiten emma soo aum Dol, wuh, wuh, like that. Un soo aun de Saiten, dee gonen bosich aum Dol, wan daut jeft Musikj. Un dan de aundre Sied es daut Wint, wiels daut kjemt von onse Lung, daut foat doa verbie bie de vocal cords, bie de Saiten verbie, daut jeft daut Jelud, met daut kjenn wie Gott lowen, wie kjennen am priesen met daut. Un wie kjennen räden un sinjen, aul dee Dinja. Un du sajchst, how about percussion? Soo aus dee Dinja, dee Schlaginstrument. Daut sent onse Henj. Wie kjennen klautschen met onse Henj. Un wie kjennen juchen, wie kjennen lowen, wie kjennen Gott priesen, wie kjennen am aunbäden. Hee haft ons uk soo jemoakt, daut wie kjennen am aunbäden. Hee well de Hechsta sennen un hee well aule Ea un aule Pries kjrieen. Mie haft hia soo een kjlien bät wieda gonen, daut en dise Städ hia, wua daut sajcht, daut, wua hee am rutschmeet, Gott, dee schmeet am rut ut däm Himmel, hee wia derch met daut. Un wan ekj doa een bät no daut, äwa daut denkj, dit es bie ons meist een bät funny, ooda veleicht es et, ekj finj daut meist een bät funny, oba doa wia nich dis langa Kjrich, un soo aus en de Movies es, fa 2 Stunden eent daut de Schlajchta un de Gooda, dee fighten hia fa 2 Stunden eent seenen, woona woat jewennen. Un jie weeten daut, en de Movies, eena sat aul gaunz opp de Kant, eena hopt aul soo sea, daut de Gooda woat noch jewennen. Un maunchmol dan disappoint hee ons noch un dan jewent de Schlajchta noch. Un daut es nich, waut hia passieet. Wan dit wudd sennen Gott sien Movie jewast, dan wudd soo sennen, hia wia soo een Blitz, un dan wia daut derch. Es daut nich kjeel, daut wie een Gott haben, waut eefach stoakj es un waut dän Kjrich kaun jewennen? Un soo dee, hee haud to siene Jinja jerät, Jesus, dee rät met siene Jinja, un hee säd to dee: "Got rut, bät fa Menschen, jie kjennen Jeista rutdriewen, got rut un prädicht. Un wan jie daut woaren en mien Wuat doonen, en mien Nomen meen ekj, wan jie woaren en mien Nomen daut gonen doonen, dan woat daut schaufen. Dan woat daut schaufen." Un soo de Jinja, dee gonen rut, de gaunze Häad Menschen gonen rut. Un een Dach komen see trigj un sent gaunz schaftich un komen sajen: "Jesus, daut schauft, daut actually schauft. Krakjt soo aus du sädst, daut woat, wan wie dien Nomen brucken, daut schauft. Soo aus du hast Krauft äwa de schlajchte Macht." Dan sajcht Jesus: "Of course. Ekj wist daut." Hee sajcht: "Ekj wia doa." En Lukas 10 sajcht hee, hee sajcht, oba dit es Jesus hia, hee sajcht: "Ekj sach daut. Ekj wia doa. Ekj wia doa, aus see Soton rutschmeeten. Daut wia soo een Blitz. Puff. Un dan wia hee wajch." Es daut nich interessaunt? Doa wia nich dis langa Kjrich. Ekj jleew, meamol hab wie daut kjlien bät vedreit un wie denkjen soo daut: "Ekj hop, Gott woat stoakj jenuach sennen jäajen dän Diewel." Daut es Bloos een Blitz, un dan haft hee daut oppjerieemt. Wuarom saj ekj dit? Wiels daut es wichtich, daut wie Gott Numma eent hoolen. Daut wie Gott Numma eent hoolen. Un soo hia es mien Point. Wan jie een Dinkj wudden behoolen von dise Bootschoft, daut es, daut Gott haft ons jemoakt von am. Gott haft ons jemoakt von am selfst. Waut haft daut met dit to doonen, saj? Well, aus Gott toom Aunfank de Welt muak, dan erschauft hee some Dinja un hee muak some Dinja. Wan hee waut erschauft, dan sajcht hee bloos, dan passieet daut. Hee erschauft daut Licht. Hee sajcht bloos, daut saul Licht woaren. Un dan wia daut Licht. Un wan hee waut muak, dan rät hee to daut Dinkj von wua daut saul von komen un wua daut saul enjahoolen, wua daut woat trigj hangonen. Hia es een Exempel. Hia es een Biespel. Un Gott sajcht, lot de Ieed Jewaus väabrinjen, soo aus Plaunten un Beem un soone Dinja. Aulsoo hee kjikjt bloos no de Ieed un hee sajcht, Ieed, lot de Beem väakomen. Daut de Beem, dee sellen rutkomen. Soo de Ieed, dee produce de Beem. Wuarom es daut wichtich? Well, de Beem, dee haben nu eene Jemeenschoft met de Ieed. Dee motten enne Ieed bliewen, om daut dee läwen. Un soo dee, wan dee utjeräten woaren, omstelpen, waut emma daut es, dan gonen dee trigj no de Ieed. Dee Vefulen gonen trigj no de Ieed. Soo dee komen von de Ieed, dee sent enjahoolen von de Ieed, un dee gonen trigj no de Ieed. Un oba aus Gott ons well, aus hee die well, dan sajcht et, un dan sajcht Gott, well wie Menschen moaken, dee soo sent aus wie sent, un ons likjnen. Dit es interessaunt, wan Gott dee rät to sikj selfst. Hee sajcht, well wie, wäa sent wie? Well, hee un Jesus un de Heilje Jeist. Hee rät to sikj selfst un hee sajcht, well wie Menschen moaken, dee soo sent aus wie, un dee ons likjnen. Wua, wan? Wan hee rät to daut, von wua daut saul von komen, un waut daut woat enjahoolen, un wua daut woat trigj hangonen. En aundre Wieed es, hee well haben, daut doa saul eene Jemeenschoft sennen met am. Doa saul eene Jemeenschoft sennen, wie sellen emma connected bliewen met am. Un hee wist daut, wan wie wudden en am bliewen, dan wudden wie uk trigjkomen no am, wie wudden bestonen bliewen. Waut wudd passieren, wan dis Boom opp eemol wudd sajen, ekj sie nu derch. Ekj riet mie nu ut. Ekj well mie selfst weeten. Ekj sie selfst groot. Dee wudd doot gonen. Un krakjt soo es et uk met ons uk. Wan wie opp eemol to Gott sajen, Gott, ekj well mie selfst weeten. Ekj sie selfst groot, ekj go mienen ieejnen Wajch. Wie woaren stoawen. Wie woaren jeistlich stoawen. Veleicht woat ons Kjarpa noch läwen, oba jeistlich woa wie doot sennen. Daut goode Dinkj es, de goode News, daut es eene gaunz apoate Bootschoft. Jesus, dee kjemt un hee jeft ons wada eene Chance, hee moakt ons wada nie un wie kjennen wada eene Jemeenschoft haben met am. Oba wan wie ons wajchtrakjen, wie sajen, wie sent groot, wie woaren ons selfst weeten, dan woa wie stoawen. Jeistlich woa wie dan stoawen. Un soo, wan Gott waut bud, dan neem hee waut von waut doa aul wia un hee muak doa waut von. Soo aus en Moses opp eene Städ sajcht et daut, daut hee neem een bät Ieed un hee formd een Mensch, hee pust een Läwen, jo, Odem doa nenn. Soo hee neem von Ieed un muak een Mensch. Okay, soo dan woascht du sajen, dan go wie trigj no de Ieed. No, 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 no. Dien Kjarpa, jo. Dien Kjarpa, dee es enjahoolen von de Ieed. Wan hee muak dän von de Ieed, wie sent enjahoolen von de Ieed, wie äten Jreens un Aupel un aule scheene Dinja un Ice Cream. Ice Cream, jo, de Kjieej, dee äten Graus un jeft Malkj un dan Ice Cream, okay? Soo, wie sent enjahoolen von, onse Kjarpasch sent enjahoolen von de Ieed. Dee gonen trigj no de Ieed. Oba nich ons Jeist. Nich ons Jeist. Wan hee sajcht, well wie Menschen moaken, hee muak ons von sikj selfst. Wie sent enjahoolen von am un ons Jeist, dee läft, dee jeit trigj wada no am. Wan du waut moakst, du hast doch kjeenmol waut erschaufen. Oba wan du waut moakst, dan nemst du von waut un du moakst doa waut von. Du nemst waut Leem un dan moakst een Bloomentopp doavon. Oba daut sent wie nich bekaunt met. Soo, du nemst waut Iesa un du moakst een Trailer doavon. Du sajchst nich bloos opp eemol Trailer. Dan es een Trailer erschaufen. No, wie nämen Dinkj un dan buen wie doa waut von. Wie moaken doa waut von. Wie erschaufen kjeene Dinja, bloos Gott haft de Dinja erschaufen. Ekj hop, jie moakjen daut senn. Waut ekj well rutbrinjen met dit es, daut Gott haft ons jemoakt. Soo, ekj guess, june Froag es dan, sent wie jebut ooda sent wie erschaufen? Wie sent jebut. Wie sent jebut von Gott. Gott sajcht nich bloos eemol Mensch. Hee rät to sikj selfst, well wie Menschen moaken, von ons selfst. Soo hee rät to sikj selfst, aus hee ons muak. Wuarom es dit wichtich? Wuarom es daut wichtich, wan ekj saj, daut wie sent von Gott? Go wie trigj no de Ieed? No, ons Kjarpa deit nich. Wie woaren fa emma läwen. Un Gott, dee moakt ons, toom daut wie sellen met am toop sennen. Un daut wie woaren Jemeenschoft haben met am. Daut es wuarom hee daut deed. Soo, wan hee waut moakt, dan rät hee to waut, von waut daut saul komen, met waut, woo daut saul en de Hoolen von sennen un woo daut saul trigj hangonen. Un ons, wia hee besorcht om, un ons well hee, moakt hee special, hee sajcht, wan wie Menschen moaken von ons, ekj woa en de Hoolen, un wie gonen trigj no am. Dit es wichtich, wan ekj jleew, meamol sent doa Menschen, dee haben sea formale Wajch, toom met Gott Vehältnis haben. Daut es sea formal. Komen veleicht Sindach no de Kjoakj, een bät smile, noch schmock aunjetrocken sennen, un een kjlien bät met am connecten, Leet sinjen, un see ya, see wie die näakjste Wäakj. Un daut es nich, waut hee well. Hee well eene Jemeenschoft haben. Hee well eene Jemeenschoft haben, Dach fa Dach. Hee well met ons toop sennen, daut ons woat wichtich sennen. Dee Dinja, waut ons daut gaunz daut hechste saul sennen, saul am sennen, derch de Wäakj un de gaunze Tiet. Wie haben daut äwa de latste poa Sindach jehieet. Hee well von Mondach to Mondach met ons eene Jemeenschoft haben. Wuarom es daut soo wichtich? Well, mie es daut soo wichtich, daut wie woaren eene Jemeenschoft haben met am, wan een Dach woat ons Läwen derch sennen. Un jie kjennen daut selfst läsen, daut es en Matäus 7, Varsch 20 ooda 21. Doa sajcht Jesus daut, hee woat trigjkomen un hee sajcht, aun dän Dach, daut sajcht doa many, väle, daut es en root jeschräwen, kjenn jie selfst läsen, haft Jesus selfst jesajcht. Hee sajcht, väle, dee woaren sajen, Har, Har. Soo aus ekj weet, wäa du best. Un dee woaren nich em Himmel nenkomen. Un hee woat no dee kjikjen un sajen, ekj kjan die goanich. Ekj meen, ekj weet, wäa du best, oba wie wieren niemols nich really close. Wie kjeemen niemols nich dicht toop. Wie räden niemols nich. Well, veleicht aule wes mol een bät. Menschen woaren sajen, Har, Har, ekj weet, wäa du best. Hia es et een bät soo aus daut schauft. Wie weeten aule, wäa de President es en de States, ooda even hia en Mexiko, nich? Ekj weet even, wäa de Väasteha es hia en dise Jäajent. Ekj hab siene Numma. Ekj räd eemol daut Joa veleicht met am ooda twee ooda waut emma. Ekj weet, wäa daut es. Ekj kjan am nich, oba ekj weet, wäa daut es. Oba miene Fru wada, dee kjan ekj. Ekj weet, waut äare favorite color es. Ekj weet, waut Äten see jlikjt. Ekj weet onjefäa, woo väl Schlop see brukt, woo väl Stunden Schlop. Ekj kjan äa. Wuarom? Wan ekj sie jieda Dach met äa toop. Un wie läwen toop. Un wie schriewen ons. Un wie fonen toop. Un wie haben Kalenda toop. Dise Deel, daut wie ons Kalenda moaken fa daut äwaje Poat von daut Joa. Daut es soo, wie woaren drock sennen. Oba ekj kjikj no äa Kalenda, mien Kalenda, un waut woa wie toop doonen, wua woascht du sennen, wua woa ekj sennen, un derch dän Dach, un derch de Wäakj, wie räden toop, wie kjanen ons. Ekj weet nich, daut es nich bloos, ekj weet, wäa see es, oba wie kjanen ons. Un daut es, waut Jesus well. Daut es, waut hee met ons well. Wan ekj en onse Lobby de Lenj go, un ekj see aul dee Wieeten doa, ekj läs, ekj denkj, vondoag zemorjes eemol wada met äwa kjikjen, wan ekj sull bloos eent doa loten, wie wudden bloos een Wieet doa hoolen, een Value, een Dinkj, waut ons werkjlich wichtich es, ekj jleew, ekj wudd dit doa loten. Wie woaren Gott perseenlich kjanen. Gott well een Vehältnis, nich bloos Menschen räajlen. Wan hee doa sajcht en Matäus daut, väle dee woaren sajen, Har, Har, un hee woat sajen, ekj kjan die nich. Wie hauden kjeen Vehältnis nich. Un du woascht, Menschen wudden sajen, well, ekj jinkj bie de Räajlen hinjaraun, ekj wia von kjlien aun en de Kjoakj, un jo, ekj wia jieda Sindach en de Kjoakj, un hee woat sajen, daut es goot. Oba ekj well eene Jemeenschoft haben met die. Ekj well met die vetalen. Ekj well eene Aunbädungstiet haben met die. Un wan wie räden von Aunbädunk, wie denkjen maunchmol soo, daut es een formalet, stellet Jebäd, daut es uk. Oba wie kjennen bie onse Oabeit, bie onse, wua emma wie sent. Mien Frint vetald mie, hee haft een Jeschaft, een schauft met groote Cat Motors un een Motor haud een Deel Trubbel, dan kunn hee nich em schaufen, de gaunze Maschien schauft nich. Un opp eemol, dan, bloos bie am gonen, opp eemol hee bät. Un hee sajcht, Gott, wies mie, waut de Trubbel es. Un hee kjrieech eene Auntwuat. Un hee jinkj to sienen Mechanik, säd, go doa un doa un doa. Un neem daut doa loos un doa, kjikj doa mol no. Un dan schauft daut. Hee säd, hee wudd daut niemols haben kunnen finjen, wan de Heilje Jeist am daut nich jesajcht haud. Werkjlich, soo Gott es interessieet fa irjent een loosa Drot, irjentwua en eene Control Box? Jo. Hee well Jemeenschoft haben met ons. Hee es ons Frint. Hee es ons Voda. Hee well met ons toop sennen. Un dit wudd ekj sennen jewast, aus ekj oppwoss. Ekj fua no de Kjoakj, oba ekj kjand nich Gott. Ekj jinkj de Räajlen no, oba ekj kjand nich Gott. Un hee wudd uk haben must no mie kjikjen, sajen, wie wieren nich toop. Oba daut haft jeendat. Un soo, wan wie een Wieet wudden hoolen enne Kjoakj, dan woa wie dit wichtich moaken. Dan woa wie ons dit Numma eent hoolen. Wie woaren Gott perseenlich han. Wie woaren een Vehältnis han met am. Un wie woaren nich bloos Räajlen hinjaraun gonen. Dit es ons aus Kjoakj wichtich, fa ons aula. Fa junt perseenlich un fa mie un fa ons aula. Gott, dee kjemt met een interessauntet Wajch opp, von ons daut explain, ons daut dietlich moaken, woo hee well met ons toop sennen. Un hia es daut. Dit es en Efeesa, daut rät hia von befriedet Läwen. Hee sajcht, dit es wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat, om met siene Fru toop to sennen. Un dee twee woaren een Fleesch sennen. Un jo, daut hab wie opp Kjast dit hia, un oh jo, daut sent de Lovebirds, un wie brucken daut opp Kjast, daut hieet sikj aules sea scheen un aules. Oba dan de näakjste Varsch, dit es interessaunt. Hee sajcht, dit es een grootet Jeheemnis. Dus, ekj räd hia nich werkjlich von een befriedet Läwen, von een marriage. Waut ekj von räd es, waut ekj meen, sajcht hee, ekj meen Christus un siene Kjoakj, daut best du un ekj. Waut ekj von räd es, ekj well met die toop sennen. Soo aus Gott, dee sajcht, kjenn jie daut Koppel doa seenen? Dee waut sikj well befrieen opp de Kjastdach sent un waut soo en Leew sent un dee haben aul äare Plons un dee kjennen aul meist nich luaren, daut see mol kjennen ut de Kjoakj rutgonen un bloos mol selfst toop sennen un see wellen toop dreemen un see wellen een Läwen aunfangen un see wellen toop plonen un see wellen bloos een nieet Läwen aunfangen. Hee sajcht, daut es waut ekj well. Soone Jemeenschoft. Met soon Exempel kjemt hee hia opp. Soo es eene goode Ehe, soo es een goodet befriedet Läwen. Hee sajcht, daut es eene Jemeenschoft, soo aus ekj wudd jleichen. Bloos emma toop to sennen, Dach äwa een Texting un vetalen, wua best nu un aul dee Dinja. Hee sajcht, daut es waut ekj wudd jleichen. Et es interessaunt, met waut fa een Exempel hee oppkjemt. Hee sajcht, dit es waut doa passieet, wan wie woaren nom Enjel, I mean, nom Himmel komen. Hee sajcht, doa kjeem eena von de säwen Enjel no mie, un dee säwen Kommen voll de latste säwen Ploagen haud. Un hee räd to mie un säd, komm, soo, komm, kjikj mol waut ekj hab reed jemoakt. Ekj woa die de Brut, daut Laum siene Fru wiesen. Un hee druach mie em Jeist wajch huach opp eenen grooten Boajch un neem nopp un wees mie de groote Staut Jerusalem. Dus hee kaun em Himmel doa seenen. Wan wie denkjen aun Himmel, ekj jleew, meamol dan hab wie veleicht een bät een orrajchtet Bilt. Un wie denkjen veleicht soo, daut wie woaren irjentwua opp eene Wolkj sitten un wie woaren fat sennen, kjliene Flichtjes haben, un wie woaren de gaunze Tiet äwa bloos wua sinjen. Ekj jleew, wie woaren sinjen, ekj jleew, wie woaren am aunbäden, ekj jleew, wie woaren ver am han voll. Oba daut sajcht, daut hee well ons siene Brut wiesen, daut sent wie. Un waut ekj mie maunchmol väastal es daut, wan wie woaren nom Himmel komen, Jesus, dee woat sienen Oarm rutstrakjen un wie woaren de Lenjd aul gonen met am toop, soo aus opp eene Kjast. Un dan woat et een grootet Fast jäwen. The Supper of the Lamb. Soo aus von de Onkas met daut Laum toop. Un wie woaren Onkas haben, wie woaren lachen, wie woaren vetalen, doa woat scheenet Äten sennen. Maunchmol denkj wie soo, well, wie woaren veleicht bloos opp Kjneeen sennen un fa 10.000 Joa am aunbäden, wan wie woaren am aunbäden. Oba hee haft nu aul Enjel, waut to am aunbäden un hanvoll to am de gaunze Tiet äwa. Hee haft een Enjel, Jackie haud een Varsch väajesent, hee haft een Enjel, waut bloos emma sajcht, heilich, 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 heilich best du, Herr. Hee haft daut aul. Waut hee well, es, hee sajcht, see jie daut junge Koppel doa, waut doa groots befriet sent? Daut es waut ekj wudd jleichen. Daut es waut ekj well. Ekj well eene Jemeenschoft haben. Ekj well eene Jemeenschoft haben met junt. Ekj well dicht toop sennen met junt. Wie wieren met onse Frind toop en Mazatlan. Wan jie nich met ons toop doa sent jewast, dan weet jie opp woone List jie sent. Na, daut es een Spos. Wie wieren en Mazatlan met onse Small Group toop een poa Wäakj trigj. Un aum Wajch trigj no Hus, dan räd ekj met Christy toop. Un dan säd see, waut wia dien bastet Poat doa? Un ekj fruach, waut jinkj die daut scheenste? Een von de hechste Dinja wia, ons jinkj daut scheen, doa bie dän Samarias, bie dän grooten Buffetdesch verbie gonen. Un doa sent Frucht von aule Sorten. Un kaust die de Eia loten broden, soo aus du west. Un aul daut scheene Äten, doa opp, daut jinkj scheen. Un doa bloos sitten, tiedich Samarias. Un wan see dän Buffet groots aula haft voll jemoakt, un bloos äten. Bloos eene scheene Tiet doa haben. Daut es waut wie woaren doonen, wan wie woaren nom Himmel komen. Wie woaren äten, wie woaren doa toop sennen, soo aus wan et eene Kjast es. Nich bloos wua sitten en een Choir un en sinjen. Dit es waut hee haft reed jemoakt fa ons. Ekj weet nich, aus jie daut noch denkjen, von de Steena, met waut Luzifer bekjleet wia. Hee sajcht: "Ekj sach de Grundsteena unja de Gaussenwäaj wieren met aulahaunt diere Steena besat." Hia sent wada de Steena. Jasper, Sapphire, Chrysolite, kaun de Nomes nich mol aula sajen, aul dise schmocke Steena. Dit es waut ekj hab reed jemoakt fa junt. Jie sajen: "Okay, waut haft daut met dit to doonen? Es daut nich een bät weird?" Ekj weet nich, waut daut es. Oba hee haft bloos waut Schmocket fa ons reed jemoakt. Ekj weet nich, woo junt daut jeit. Mie jeit daut scheen, wan ekj kaun miene Fru surprisen, ooda miene Mejales met irjent waut Schmocket. Schmocka Finjarinkj, ooda een wristwatch, ooda een necklace. Un oba miene Fru jeit mie daut bloos besonda sea scheen. Wan ekj äa kaun bloos surprisen un sajen: "Kjikj mol nu, wäa es dien Maun nu?" Un soo, un see jleicht daut. Äa interessieet daut. Un daut es Gott sien Hoat. Daut es Gott sien Hoat. Hee sajcht: "Kjikj mol, dit hab ekj aula reed jemoakt." Hia es daut Dinkj. De Diewel, dee wia de Aunbädungsleida. Oba hee wort stolt un dan neem Gott am daut aula wajch. De Steena, de Hoap, rein aules schmeet am enne Ieed nenn, waut een Spektakel kjeem. Un nu helt hee de Steena doa. Ieeschtens muak hee ons dan un säd: "Ekj woa nie Worship-Leidasch moaken." Hee replaced daut, hee muak ons aus de Aunbädungsleida. Wie sent dee, waut nu am aunbäden, hee aules waut hee brukt. Un doano haft hee de Steena doa jebrukt, nich bloos toom ons surprisen, sajcht: "Kjikj mol nu." Oba hee haft ons daut gaunze Hus utjestraumt met daut, met schmocke Steena, aul dise schmocke Steena. Daut es Gott sien Hoat. Hee well eene Jemeenschoft haben. Hee well eene Jemeenschoft haben met die un met mie. Un soo, wie sent jemoakt toom am lowen un toom am priesen, wan hee es de Hechsta. Sajcht en Johanes 4 es dit: "Oba de Tiet kjemt, un es nu aul, daut de woarhauftje Aunbäda dän Voda em Jeist un en Woarheit aunbäden woaren. No soone Aunbäda kjikjt de Voda." Dit Wuat haud Jackie hia väaje Wäakj opp Hebräisch. Un eent von de Meenungen, waut dit Wuat haft hia, waut see daut mieeschte brucken, dit meent kussen. Okay, daut es uk wada een bät weird, nich? Oba dit es nich een Kuss, waut du denkjst. Dit es nich von de Ehe, dit es nich een romantic Kuss. Ekj läs mie daut nu opp Enjlisch, doa sajcht et: "To kiss a hand", toom de Haunt kussen. Un ekj wia reminded, wan ekj no Hus kjeem, wie haben een Golden Retriever. Dee heet Sprocket. Dee es aul 7 Joa met ons toop jewast. Ekj hop, de Har helt am nich bie Hus. Oba anyway, wan ekj no Hus kjeem, soo owes, ekj foa enne Koaschab nenn. Un dan kjemt hee uk emma doa nenn, jieda Dach. Kjemt emma doa nenn un hee kjemt aunjerant un weifelt sien Zell. Ekj kaun nich aules vestonen, waut hee sajcht. Oba ekj jleew, hee sajcht emma: "Du best tus, du best tus, nu best du tus." Un hee kjemt emma no miene Haunt un jeft mie een Kuss aun de Haunt. Hee lekjt mie wada, hee berekjt mie hia. "Nu best du tus, nu best du tus." Daut es waut daut hia meent. Daut es waut Gott sajcht. Nu sent daut sieekj ekj. Daut es nu soo aus ekj sieekj. Daut eena sajcht, daut du kaust daut proowen, daut dien Hunt die gooda es aus diene Fru. Hee säd: "Stopp dee beid em Koadatronk nenn, schlut dee too fa eene Stund, dan kom eene Stund wieda, moak dee opp, seenen, wäa die waut dolla jleicht, de Hunt ooda diene Fru." Diene Fru, dee woat die probably noch de Schoo hinjaraun schmieten. Un de Hunt, dee woat bloos noch rom die sennen un de Zell weifen un sajen: "Du best hia, du best hia." Mien Hunt, dee froacht niemols nich: "Waut hast du vondoag jehaut? Best du en goode Mood ooda nich? Wan du een gooden Dach hast, kom ekj die." No, hee kjemt bloos emma dicht bie. Hee jleicht mie. Un ekj brinj am hia mol Äwabliefsel un soone Dinja, oba daut es von waut et hia es, daut soo rät. Daut es von waut et rät. Hee well bloos dicht bie sennen bie ons. Ekj sie noch meamol derch de Airports jefloagen. Un dan, wan ekj rauf kom, ekj sie auleen. Un dan see ekj, wan ekj rauf kom, daut es de gaunze Famielje. Dee hauden Balloons un groote Posters, Dinja oppjemolt un Kjinja un aul. Un dee sent aul, ekj saj, dee luaren fa äa Dad, äa Mom, äa Grootpapa, waut emma daut es. Dee luaren, wäa woat aunkomen. Un ekj go doa auleen verbie. Oba ekj sie uk aun de aundre Sied jewast, wua miene Fru haft fa mie uk doa jeluat met de Kjinja toop. Ekj sie doa uk jewast, wan wie onse Kjinja no Hus kjeemen, von wua emma dee wieren, wie hauden uk aul Dinja reed jemoakt un wie luaden doa fa de Kjinja, nu sent see tus. Un daut es waut Gott well von ons. Hee sajcht daut, no soone Aunbäda kjikj ekj, ekj sieekj mie om, ekj kjikj no wäm un saj: "Met wäm kaun ekj toop sennen? Wäa well met mie räden?" Wuarom es mie daut wichtich? Mie es daut wichtich, wan waut hee sajcht en Matäus 7. Hee sajcht: "Aun dän Dach, wan ekj trigjkom, väle woaren sajen", daut sajcht many, väle woaren sajen: "Har, Har, soo aus ekj, ekj weet, wäa du best." Hee well een Vehältnis haben met die. Hee well een Vehältnis haben met die. Waut fa een? Soo aus dit junge Koppel hia, Lovebirds, un schriewen sikj Tiet, wan, wua best nu? Un daut es een Exempel, waut hee brukt. Soo well ekj eene Jemeenschoft haben met die. Un wie jlikj haben daut mau emol een bät vedreit, daut es bloos aum Sindach zemorjes formal hia sennen un dan sent wie wajch. Wie woaren daut nich vejäten, daut bie de Oabeit, wua emma wie sent, daut wie bloos en Kontakt bliewen met am. Hee well met ons räden. Hee well Jemeenschoft haben met ons. Hee well Jemeenschoft haben met ons. Hee well nich bloos weeten, wäa wie sent, oba hee well ons kjanen. Woo kaun hee ons kjanen? Wan wie am de Dinja sajen, waut ons wichtich es, waut ons schlajcht jeit, weet nich, waut et morjen woat sennen, woo woascht du met mie sennen? Hee well met ons räden. Wan wie bloos stell sent, kaun hee nich met ons räden. Hee well met ons räden. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj wudd bloos jlikj, daut wie daut nich woaren vejäten, daut wie sent jebut von am. Hee haft ons jemoakt von am. To waut? Toom eene Jemeenschoft haben. Perseenlich am kjanen, nich bloos Räajlen hinjaraun gonen. Ekj wudd froagen, daut jie de Uagen toomoaken. Un bloos een bät kjikjen en dien Läwen. Un froag dän Heiljen Jeist: Wua hab ekj Dinja en mien Läwen, waut doa sent Numma eent jeworden, waut doa hecha sent aus Gott? Heilja Jeist, wies ons. Wies ons, wua daut es. Wie weeten, daut du jleichst daut, daut wie Hobbys haben. Wie haben Dinja, waut ons scheen jeit. Un wie weeten, du hast uk nich een Trubbel met, wan wie Dinja haben, waut ons hia scheen jeit. Oba du sajchst, dien ieeschtet Jeboot es, daut wie woaren die Numma eent haben. Un wies ons en ons Läwen, wua wie sent bloos oajch jegonen un wie haben Dinja wichtich jemoakt, bowa die. Wie froagen om diene Vejäwunk fa daut. Wie komen vondoag bloos to die un wie sajen: Du best Numma eent. Du luascht fa ons. Du hast aul dise Dinja schmock utjestroomt fa ons. Dän Dach, wan wie doa sent. Oba du west nu aul hia met ons toop sennen. Du west Jemeenschoft haben met ons. Dankscheen, Gott, fa daut. Ekj froag bloos, Heilja Jeist, daut du ons woascht leiden en dit, Weisheit jäwen, wan doa Dinja sent, waut doa fält to endren en ons Läwen. Wua wie met de Dinja onse prioritize een bät seenen, waut doa wichtich es en ons Läwen, daut du woascht emma Numma eent bliewen. Wan du hast ons jemoakt toom aunbäden, toom die lowen un toom die Leew bewiesen, halp ons, daut wie woaren en dit wausen. Dankscheen, Gott, fa diene Jnod. Dankscheen fa diene Leew, daut du emma wellich best, ons trigj to nämen, even wan wie uk oajch jegonen sent. Dankscheen, Jesus, daut du ons goot best. Wie lowen die un wie priesen die en Jesus sienen Nomen. Amen.